ساو باولو غوارولوس الدولي حتى التوقيت المحلي يشير إلى الساعة 12:10 صباحا. من أجل سلامتكم وراحتكم يجب حضرتكم البقاء جالسين في مقاعدكم إلى أن توقف الطائرة النهائية إشارة دورة حزمة المقاعد. قبل مغادرة الطيران يجب حضرتكم التأكد من أخذ جميع متاعكم الشخصية. بالنسبة للركاب المواصلين رحلتهم معنا الدوحة نرجو من حضرتكم البقاء جالسين في مقاعدكم، وذلك حتى يتفنن استقبال الركاب المنضمين لهذه الرحلة وليس المسافرين الذين تنتهي رحلتهم هنا في ساو باولو. فيجب حضرتكم إظهار بطاقة الصعود للمضيفين الأرضيين عند الخروج من الطائرة. مدة الترانزيت هي حوالي 60 دقيقة. سوف نقوم من خلال تغيير فرز طاقم الطائرة، كما أن عمال التنظيف سوف يقومون بتنظيف الطائرة. كذلك نرجو حضراتكم خلال هذه الفترة عدم التدخين وعدم استعمال الهواتف النقالة وكذلك السجائر الإلكترونية. لتستدعي حجتكم كون هذه موقعنا على الإنترنت وذلك قبل 36 ساعة من موعد الرحلة. بيت الخطوط الجوية القطرية قائدة كابتن لوزا لوزانوف ومساعده وبخبرة طاقم الطيران نأمل أنكم استمتعتم برحلتكم معنا. شاكرين لكم حسن اختياركم الخطوط الجوية القطرية، كما نرجو انتظار مرة أخرى على التأخير الطفيف والخارج عن إرادتنا، ونتمنى للركاب المواصلين رحلتهم معنا إلى الدوحة بقية رحلة ممتعة وشكرا. Ladies and gentlemen, welcome to Sao Paulo. We just landed at Sao Paulo International Airport, Guarulhos, where the local time is 2:05 in the morning. For your safety, please remain seated where your seatbelt fastened until the aircraft has come to a complete stop and the seatbelt sign has been switched off. Before leaving the aircraft, please ensure that you have all your personal belongings with you. Customers requiring boarding passes for their onward conditions are requested to coordinate with the ground staff. Customers holding onward boarding passes are advised to check the flight information display for gate assignment information. Ladies and gentlemen, the next time you fly with us, check in online at QatarAirways.com. Select your preferred seat up to 36 hours before departure. QatarAirways.com is currently secure. On behalf of Qatar Airways, Captain Lizan and the crew, we hope you have enjoyed your flight today and thank you for flying Qatar Airways. Ladies and gentlemen, your attention please. Airport security procedures require all customers, regardless of your final destination, should identify and collect your check-in baggages. Transit customers, after collection of your baggage, please proceed to comply with transit and security procedures. Customers concluding their journey in this station, proceed to the immigration and customs for arrival payment. Ladies and gentlemen, customers traveling onto Doha are requested to remain on board. There will be a crew change here in Sao Paulo. Our transit time will be approximately 60 minutes. Please be reminded that smoking and the use of electronic cigarettes are not allowed at any time while the aircraft is on ground. Thank you. On behalf of Qatar Airways, Captain Lizan and the crew, we sincerely apologize for the late arrival of this aircraft and any inconveniences may have caused you. Thank you for understanding.